Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, hodi atualiza situasaun servisu. Enkontru entre Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, realiza sesta-feira, loron 28 fulan Outubru tinan ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili. Ba jornalista sira hafoin enkontru ne'e, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, F-FDTL kontinua mantein situasaun servisu institusionál atu atinje progresu di'ak, inklui hametin pás. Forsa ninia be o situasaun be o atividade rotinas loroloron ne'e saida, misaun be kumpre ne'e saida, i depois sira-nia formasaun ne'e saida, sira-nia relasaun ho kooperasaun téknika militár iha be bilaterál, multilaterál ne'e halo saida, artikulasaun, desartikulasaun estrutura ninia oinsá, kual é kona-ba, i estratéjia saida mak ita iha para atu implementa lei no regulamentu sira ne'ebé iha válidu la'o hela instituisaun F-FDTL nia laran. Halo saida mak bele partisipasaun, apoiu para depois ajente seguransa sira seluk para estabiliza situasaun, pás no estabilidade. Durante ne'e, F-FDTL mós investe ba formasaun oioin ba membru F-FDTL sira, inklui formasaun aéreu iha Estadus Unidus Amérika, formasaun médiku iha Kuba, no formasaun marina iha Brazíl. Reportajen Prisca Sara, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.